Qrib di TQ5, tadiwennit akked Mass aselway Ferḥat Mhenni. Di TQ5 ad nawi aseqdec, neɣ ad nawi iseqsiyen ɣef wayen akk icudden tamurt n Yiqbayliyen, Lezzayer, Tamazɣa akked yisrusen imaḍlanen, neɣ les enjeux politiques, géopolitiques mondiaux. Ilit di ttiɛad-nneɣ qrib di TQ5.